Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain bála asó buli acá gorí, mor hóbor abot tuló de báiyaindor beca beci cúkuriya. Añáttu ekkán mobile ekkán tension mikká de, onorar mazé 7 din ói giyé, din bor malic. Yar baade de asé, hóbor abot zedur báiyain tuli aiccó, hotábatta hoi aiccó, hár báiyain zon zon cúkuriya, awwalan Allah cúkuriya, baade onorar bekkúnor cúkuriya. Jazakumullah khair, inshallah, biiznillah. Yar baade de asé, yián tu ekkán 9 minit 44 sekend, yián de asé beci lamba ekkán video clip, yián Borma zubanor mazé, hoó de ibá uggwá Borma Muslim. Ibá añára bout báiyain sini ibá. Toi ibá uggwá tamam peñi asé. Baade ibá zin hotá hoór, iín honó hóbor no. Yián ekkán tarik. Musolmanor tamam hoó de tamam, Bormís hoó de tamam. Tarikore hoi fúnadde. Din Islam Bormar mazé keéngorí giyé. Arkan óite endilla de Rengun elakar mazé, Dewi elakar mazé, endilla de, mani Indiyar mazé, Bangladecor mazé, ar de asé Sinor mazé foijjonto hátta. Keéngorí giyé musolman. Ar giyé de ibá honnúa? Añárar Arkanor mazé ekkán onora bekkúne zano. Tarik asé, Bodor Mokam hoó de, Bodor Mokam de asé, asol mazé ibá Bodor sáb, ibár kaháni de hoi fúnai de. Ibá hoçé hoçé giyíl, ziyót giyíl, híyan mazé ekkán ekkán mosjid baindé, híin uddá deháibo onorare. Añí dui lamba torjoma gorá no zaibo, baiththá gorí onora zara no buzé, añí matán hoi fúnai de. Tóile Bodor Mokam yián hoór, yián Bodor Mokam bana Arkanor no. Íba zeçé giyé eçé ekkán ekkán mosjid bainné, eçé ekkán ekkán tariki zinis bainné, zinis yiánor mazé de asé, musolman zaiyóre yiánor mazé dua, noz dua goittó, dua wagaira goittó, Allar hañsé. Oinno oinno dórmo ola zaiyóre eçé duar, yiánore dorga hoó, dorga mani dorgare hoó de, yián dorga bainné. Te eçé de asé Bodor sáb ibá. Te Bodor sábor de asé, ya British ókkole ki gorí félaiye, yiánor de asé lingile gorí ere, Bogdua Makan hoi félaiye. Asol mazé ibá Bodor Makan. Bodor Makanore Bodor sábore ítara Bogdua Makan hoi ere bodoli félaiye. Ki, tamam gore asé keling keci goijjé de, mor báiyain. Toi iín mane ekkán no, endilla házaro tarik de asé, Rohingyar de asé, musolmanor tarik ítara buzaiyóre, Buddhistor nam di bori. Tóile zinis yián de asé, onora kessú kessú buziba, zin de asé, ere musolmanor nam loi buziba. Toi yián eddur lamba torjoma gorá no zaibo, beci lamba video clip, zara Bamiz buzo, iín gom gorí soón sa, fúnon sa, zon zonottú zanon sa, buzi faron sa. Allah khair gorouk, inshallah. Wa jazakumullah khair. Wassalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Meyo Media Group or member an, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor muhtaram báiyain bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Hóbor abot tuló de báiyaindor beca beci cúkuriya, jazakumullah khair, inshallah, biiznillah. Yar baade yián tu ekkán 6 minit 13 sekend RFA Media Borma zubanor hóbor. Yiánor mazé hoó de, Arkanor mazé de asé Borma military ye de asé, hókumotor de military ye, Arkanor mazé de asé ziín Mog bagi ókkol asé, hítarare de asé guitta uddá tuli di félaibolla. Hítarare de asé guitta uddá tuli diyóre Arkanor mazé cánti anibolla hoiyóre de asé, e lorai ibá cúru goijjé de Arkanor mazé, eén hoó de. Toi eçé de asé Rasidongor elakar uggwá iskulor mastor nam hoibolla mana goijjé. Íba hoó de hondilla Borma hókumote de asé, military ókkole de asé, elan goríyore de asé, ibá Arkanor mazé cánti anibo buli hoiyóre de asé, ehón hotá hoil de yián de asé, ulda ói zargói de, ítara hoil de hondilla mazé noór. Eén hoór ba. Toi aró hoó de hondilla, eçé de asé añárar dinottú din de asé hálot hóraf ói zargói baade bála de hondilla nái. Ítara hoil de hondilla noór. Military ókkol aiyóre hoó de, dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol mari eçé dekíba, faijja ókkolor uore gór zalai di félaiye, beca beci fara ókkol furai di félaiye, gór ókkol furai di félaiye. Ar de asé dóri loi zargói de beci asé, háñsai félai de beci asé, mari félai de beci asé. Ar de asé military ókkol hoó de aiyóre hoó de dánor fara hoó de gorib gurba ókkol dánor fara mari dekí de, híinoré zalai di féler, iín hoó de bekkún military ókkole gorédde. Toi ítara hoó de hoiyé de Arkanor mazé hoó de cánti anibolla buli, lekin ítara cántir ham ekkán no aner, bekkún ulda gorédde, bekkún tará hélaf gorédde. Military ókkole, Bormar military ókkole hélaf gorédde, hoó de ba. Toi yar baade de asé, zedukkún héçe abas tuille, Yangon Thaingot de asé uggwá muta gorí dikké, híba yó hotá yián hoó de. Arkanor mazé cánti anibo buli hoiyóre de asé hókumote de asé elan gorí baade, iín de asé hotá hoil de yían loi ítara ham gorédde yían loi borabor noór. Ín goródde ín de asé bekkín zulum, ín de asé cánti aibó de, cánti aibar alamot no. Ín de asé age zaiyóre aró hóraf ói zaibó de Arkanor mosola. En hoó de íba yó en hoór. Yar baade de asé Arkan Armir torfóttu zibá Mog bagi ókkolor torfóttu hotá hoibar ijazot asé, Kainsuka hoó de íba yó hoó de hondilla. Militari ókkole hoó de, militari ókkole de hókumote hoó de, guzori guzori hoó de, hoó de Arkanor maze hoó de cánti aníbolla buli hoó de, hoó de hásá, ítara cánti aníbar kissú ekkán ham gorédde nái. Cánti ainte hoó de mili zuliyóre ekkán hoó de hotá mane dini afosor maze mili zulat, mili zuliyóre héngori ane de. Ítara hoó de endilla no, ítara hoó de pawar estemal gorí, bol estemal gorí, hoó de annai loibolla, ziti zaibolla, héndilla gorí hotá tará hoó de, ín hoó de gorí zadde. Hoó de ítara gorédde ín cántir hotá no, ín hoó de bol dehá de ítara ziti zaibolla. Ar ítara zodi ziti zaibolla hoiyóre rasta yián zodi ektiyar goijjé de óile, añárattú añára zendilla gorá foré yián añára gorí de añárar ektiyare. Hotá hóraf. Mane aró hálot de asé beci hóraf ói fare endilla, mane, Arkan Armir torfóttu juab. Ítara zodi héndilla gorí bol dehái zodi annai loibolla buli tará gorédde óile, solla mosola sáñte no gorédde óile, cántir hotá no hoódde óile, cánti no anódde óile, tará zodi rasta yián ektiyar goijjé de óile, ziti zaibolla ektiyar goijjé de óile, añárattú ki gorá foré yián añára ektiyar goijjóm de eri. Yar mane mumkin hálot aró beci hóraf ói mor bái. Buzón né? Tóile ere zin hoiyé bekkún de asé, Bormar hókumotor adde militari ókkolor hélaf. Decóitta ókkole hín hoódde hotá. Arkanor hálot dinottú dine bori zargói. Hókumote hoódde de asé, cánti aníbolla buli añára Arkan Armir áte guitta tuli dibolla, cánti aníbolla añára ham gorí de, ín gorí de, lorai gorí de. Lekin ere ekkán tará cánti ané de nái. Zehetu gum dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé, hín bekkún militari ókkol maijjé de, sobut ókkol dehár. Tóile buijjó né bái, ena, e dhoóñr dhoóñr bom ókkol, motha ókkol dehá de dekíba. Tóile ín bekkún hoó de militari ókkol maijjé de, tal gorí gór fúrai di félaiye, tal gorí mari mari félaiye. Aijjó de asé bosóror bútore 100-or uore de asé mane moijjé, 300-or uore gáil óiye manúic. Azai félai de beci asé. Te ín bekkún militari ókkole goijjé de en hoó de. Te decóitta ókkol de asé militari elzam de de, Borma hókumotor elzam de de. Te hálot de asé age hondilla, Allahu alam, mor bái, báiyain, ítarar hálot de asé beci hóraf. Te de asé ere arekkán hotá hoiyó, ahéritte ebbere. Arkanor maze de asé Rohingya koumore yó hoó de ítara endilla ARSA-r baza diyóre, ARSA-r baza diyóre de asé añára, ARSA ye añárar uore hámela goijjé de en hoiyóre de asé añárattú nemi cíni gorá foré, elaka sák gorá buli hoiyóre nam diyóre, yá yó hoó de héndilla gorí zulum goijjé de, yá goijjé de héndilla. Elaka sák gorá foré, cánti anar buli hoiyóre ARSA-r baza di Rohingya hoó de aijja, edukkún Rohingya ókkol hoó de dai zaga goijjé de Bangladecor maze. Hotá yián hoiyó Arkan Armir torfóttu. Te yá yó de asé añárar uore hén gorédde ítara militari ókkole. Militari adde hókumote miliyóre. Ítara goitté ítara gorér, baza didde añárar, elzam didde añárar uore. Lekin goitté beki militari gorér. Ítara hoibe to hoite cánti ani didde, elaka sák gorí de hoó, lekin bekkún hosúri gorédde, mane maredde, haredde, gór fúradde bekkún tará. Zen Rohingya ókkolor uore goijjé. En gorí hoó, ahéritte Rohingyar nam ekkán gorí ainné, ARSA-r nam ekkán gorí ainné. Te aste aste de asé hókkan zahir ói zargói tarattú yó. Arkan Armir torfóttu hoó de hotá yián. Cúkuriya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí aññí óilde onorár bái Nur Kamal, Insaniyot TV cenelor torfóttun. Añár zedeggín adoijja maa bóinain, baf báiyain asó, onorá bekkúnoré de asé cúkuriya gorír. Hon hotálla cúkuriya gorá zadde? Alhamdulillah, añára Ruáingga age accílam edilla, ehón óiye edilla. Age becá bicí báiyain de asé nattafek mikká accíl. Ebbáye de asé thani ikká loi zaito, ar ebbáye de asé thani ikká loi zaito. Hétolla buli hín hoimmé, hín kula hala homi no zagói, bout homi aiccé. Toi acá gorí de aró montún aró bicí bicí homi zaibói. Toi etollá buli onoráre cúkuriya gorá zadde, ze báiyain gín no buzíto de báiyain foijjonto buzí aiyéne asé. Héndilla ek abas ókkol doódde báiyaindóre becá bicí cúkuriya. Tóile arekkán hotá hoitó mone hoódde báiyain, añárar zat de asé dui tin dilla zat, duiyán tinán hamottún de asé becá bicí komzuri hoó zar. Komzuri bolte mane ki, durbolota ariya ani hísabe, hé? Tóile ekkán zaga óiye de hontún hoilé tabbe dalal híin eriya. Tóile tabbe dalal yó homi zailé goi, añára Ruáingga koum aró kessú basi tákibo. Tóile dalal ókkol ehón Malaysiar buli hoiyéne borot mari féler, Thailand buli hoiyéne asé, doijjat, sóror modde, Era uddí ikká dóra di féler. Tóile de asé Bangladecór mazé de asé Kududdiya, Tennafot, Caboddiya, endilla endilla zaga ókkol tulí diyér. Toi endilla endilla mazé añárálla beca beci luksan ódde yián buzá zar. Toi añárattún ducá sisi yián ducá home aizar goi de dekíle añára asé aró kamiyabi zaiyum incáallah. Toi Allaye ki kamiyabi goráiye, muntún endilla yattún aró bec bec kamiyabi óiyum de. Yián dehá zar, onora hé sis gín homabálla kucíc goró, bon goríbálla kucíc goró, ar activist báin ziín asó, onoráre request. Tóile assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.